Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Лӕмбынӕг барадон экспертизӕйы фӕстӕ фидар ӕрцӕуынц сӕрмагонд реестрмӕ бахӕсгӕ. Нормативон барадон акты бюллетенты регистраци кӕныны тыххӕй ӕрӕджы йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы лӕмбынӕг ӕрдзырдта юстицийы министр Лалыты Зӕлинӕ. Банысан ӕрцыд, ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр кӕй хъуамӕ цӕуой мыхуыр массон информацийы фӕрӕзты. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Паддзахадон органты райсгӕ нормативон барадон акттӕ, цӕмӕй сӕ законон тыхы бацӕуой, уый тыххӕй хъуамӕ ӕрцӕуой регистрацигонд. Паддзахадон сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр конфиденциалон информаци кӕм ис, уыдонӕй дарддӕр иннӕ ӕрмӕджытӕ хъуамӕ мыхуыр цӕуой массон информацийы фӕрӕзты. Фӕлӕ газетты фӕрстыл уыдонӕн ӕнӕхъӕнӕй ныммыхуыр кӕнын фадат кӕй нӕй, Уымӕ гӕсгӕ, иунӕг ӕхсӕнведомствӕйон нормативон барадон акт дӕр не рцыдис мыхуыр. Ӕрӕджы йӕ пресс-конференцийы нӕ республикӕйы юстицийы министр Лалыты Залина ӕххӕстгӕнӕг хицауады райсгӕ нормативон барадон актты бюллетены тыххӕй загъта. Неопубликованный нормативный акт не является вступившим в законную силу и, естественно, не может применяться при любых правоотношениях, в том числе и в судебных органах. Министерство юстиции вышло с инициативой. Эта инициатива была одобрена и поддержана Анатолием Ильичем, была поддержана и правительством. Министерство юстиции внесло изменения в уже указанный указ президента и также в постановление правительства о правилах опубликования нормативно-правовых актов. Фӕткмӕ гӕсгӕ паддзахадон органтӕ цы нормативон барадон акттӕ райсынц, кӕд сӕ хауынц ӕмбӕстаг ӕмӕ адӕймаджы бартӕ, йӕ сӕрибардзинад, йӕ хӕстӕм, организацийы барадон статус ӕмӕ ӕндӕртӕ, ӕвдыст ӕрцӕуынц юстицийы министрадмӕ срегистраци кӕныны тыххӕй. Ам сын арӕзт ӕрцӕуы лӕмбынӕг барадон экспертизӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ сфидар кӕнынц сӕрмагонд реестрмӕ бахӕсгӕйӕ. В соответствии с указом президента Республики Южная Осетия о вступлении в силу нормативных правовых актов, нормативно-правовой акт, прошедший государственную регистрацию, но не опубликованный, не влечет за собой правовых последствий. Министерством юстиции были разработаны нормативные правовые акты о внесении изменений в некоторые акты для того, чтобы учредить уже бюллетень нормативных правовых актов. И теперь уже нормативные правовые акты, прошедшие государственную регистрацию, направляются в Государственный комитет информации и печати, после чего уже публикуются в бюллетене нормативных правовых актов. Юстицийы министрад фӕстаг рӕстӕджы цы нормативон барадон акттӕ сфидар кодта, уыдон ӕрвыстой информаци ӕмӕ мыхуыры комитетмӕ. Ӕмӕ уым мыхуыры рауагътой ахӕм бюллетены фыццаг номыр. Нырӕй фӕстӕмӕ уый мыхуыры цӕудзӕн ӕрвыл квартал дӕр. Гӕззаты Еленӕ Остъаты информацион рауагъд абон. Бирӕ куырдиӕттӕ фыссыны фӕстӕ ӕппынфӕстаг сӕххӕст йӕ бӕллиц. Къостайыхъӕуккаг Козаты Бабули рагӕй тыхстис, хӕсты фӕстиуӕгӕн йӕ хӕдзары агъуыст бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ. Ныр политикон парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй иуварс ӕрцӕудзӕнис ноджыдӕр иу бинонты проблемӕ. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй дарддӕр ивд цӕуынц 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон агъуыстытӕ. Ныр та ахӕм куыстытӕ райдыдтой Къостайы хъӕуы. Хӕсты бонты йӕ цӕрӕнуат кӕмӕн бахъыгдард, уыдонӕй сӕ иу у Козаты Бабули. Цалдӕр азы мӕгуырау уавӕрты цӕрыны фӕстӕ йӕхи тыхтӕй сцалцӕг кодта фыццаг уӕладзыг, фӕлӕ дарддӕр йӕ къух нал амыдта. Нӕ баззад ахӕм инстанци, уый кӕдӕм ӕмӕ кӕмӕ нӕ хъаст кодта, фӕлӕ йын дӕттой ӕрмӕст мӕнг ныфсытӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ныр нӕ республикӕйы президент ӕмӕ парти Иугонд Ирыстоны хъусдард ӕмӕ ӕххуысы фӕрцы цалцӕг цӕуы Бабули хӕдзары агъуыст. Ныр Козианы цинӕн кӕрон нал ис ӕмӕ бузныг зӕгъы, йӕ тыхсты йын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Райдыдтой цалдӕр боны размӕ кусӕн сыхӕлдтой йӕ Гриша, зӕрдиаг куыст кӕнынц, тынг дзӕбӕх кусджытӕ сты, сӕ сӕрӕнбон бирӕ, Хуыцау сын нӕниздзинӕдтӕ раттӕд. Довольный сӕ дӕн тынг, Мӕ кӕд ацы дыууӕ бонты фӕуиккой мӕ сулӕфин. Бабули хӕдзары агъуыст ивынмӕ аразджытӕ ӕрывнӕлдтой цалдӕр боны размӕ. Уыдон хорз ифтонг сты арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ куыст цӕуы рӕвдз. Аразгӕ дӕр ӕй кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Сӕ бригадир Битеты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ боныгъӕд сӕ куы нӕ бахъыгдара, уӕд дыууӕ боны ӕмгъуыдмӕ фӕуыдзысты ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Мӕ абон кусӕм ӕртыккаг бон. Калдтам ӕл пояс, рауагътам ӕл валиа пояс. Мишалма фидар кодта, уӕдмӕ ма кусӕн нӕ уыди мӕ уӕдмӕ улӕфгӕ дӕр акодтам. Уӕдмӕ нын материал дӕр баластой, сидӕйддӕр хъуыди сӕвдон. Мӕ ерын кусӕм райсомӕй суангдӕр талынгтӕм, сӕмӕй нын фӕуад тагъддӕр уый тыххӕй. Мӕ уже изоспалыд мын куы фӕкӕнын байдайӕм, уӕд адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр вӕййын байдайы. Сӕмӕй цыл ма ныккӕла, ма ныффӕзайӕд къӕвда ай тыххӕй. Мӕ хорз бонтӕ журынч мӕ кӕд афтӕ ахӕсса, уӕд сом иннӕ бон фӕвджыстӕм куыст полностью сдӕйддӕр вӕййы. Мӕ сыздӕхт кӕнджыстӕм. Козаты Бабули цӕры йӕ чызгимӕ. Йӕ цардӕмбал цардӕй ахицӕн дыууын аст азы размӕ ӕмӕ иунӕгӕй схъомыл кодта йӕ дыууӕ кӕстӕры. Идӕдз сылгоймагӕн йӕ ӕфтиаг дӕр бирӕ нӕу, ӕмӕ ӕнӕхицауады ӕххуысӕй йӕхи бон нӕ уыд ахӕм стыр куыстытӕ бакӕнын. Чысиаты Алинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Райзӕрдӕ-иу арвитдзысты сӕ улӕфты рӕстӕг. Ленингоры районы Димыркомы сывӕллӕттӕн арӕзт цӕуы сӕрдыгон лагерь. Уый стыр ахъаз фӕуыдзӕнис куыд рӕзгӕ фӕлтӕр, афтӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн фадат нӕ вӕййы сӕ сывӕллӕтты денджызы былмӕ арвитынӕн. Ныртӕккӕ ам куыстытӕ сты фӕуынхъус. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Ленингоры районы Димыркомы раздӕры скъолайы агъуысты сывӕллӕттӕн арӕзт цӕуы сӕрдыгон улӕфӕн лагерь. Куыстытӕ хӕст кӕнынц ацы районы коммуналон службӕты кусджытӕ. Лагерь пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ скуыстаид ацы мӕйы райдианы, фӕлӕ нын районы администрацийы арӕзтады хайады сӕргълӕууӕг Битарты Витали куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ацы бӕстыхайӕн йӕ проект аразыныл бирӕ рӕстӕг кӕй бахъуыд, уый аххосагӕн арӕзтадон куыстытӕ ныгуылӕн сты. Объектӕн саразын хъуыд ӕмбӕлон экспертизӕ, цӕмӕй бӕрӕг ӕрцыдаид бӕстыхай лагерь саразынӕн бӕззы ӕви нӕ, стӕй хъуамӕ банымадтаиккой арӕзтадон хӕрдзтӕ дӕр. Ирмӕ дӕр хъуамӕ сдават кодтаиккам уже хъуамӕ сывӕллӕттӕ дӕр хъуамӕ уыдаиккой, фӕлӕ кӕм документты тыххӕй ныффӕстиат стӕм, кӕм къӕвда дӕр нӕ уагъта. Ам в основном мӕнӕ ӕддагон куыстытӕ цӕуы. Мӕн зависим от погоды. Ныридӕгӕн мидӕггагон куыстытӕ фесты, агъуыстӕн сахуырстой йӕ къултӕ ӕмӕ пъолтӕ, бауагътой йӕм дон дӕр. Мидӕггагон куыстытӕ фесты уже, цӕттӕ у. Инвентар ма нӕ хъӕуы ӕрбаласын. Уый дӕр мӕнӕ нӕ къуыри ласдзыстӕм инвентар, полностью будет укомплектован. Со стройматериалом проблем нет, с людьми тоже проблем нет. У нас задействован ЖКХ полностью. Рудзгуытӕй ракӕсгӕ адӕймаджы цӕстыты раз байгом вӕййы ӕрдзы кӕлӕнгӕнӕг рӕсугъддзинад. Ныр та кусджытӕ архайынц лагеры алыварс территори ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл ӕмӕ уӕд ноджыдӕр рафидаудзӕн. Арӕзт ма цӕуынц къӕбицтӕ, хинайӕнтӕ, хъазӕн фӕзуат ӕмӕ сценӕ. Лагерь иу баточы баулӕфдзӕнис 60 адӕймаджы бӕрц. Аразджытӕ нын куыд баныфсӕвӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ ам ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ фӕуыдзысты 15 июльмӕ. Уый фӕстӕ лагерь байгом уыдзӕн ӕмӕ ацы рӕсугъд алӕмӕттаг ӕрдзы хъӕбысы баулӕфдзысты куыд нӕ горӕты скъоладзаутӕ, афтӕ ма районтӕй дӕр. Лагерь куы байгом уа, уӕд ам куысты бынӕттӕ фӕзындзӕнис 12 адӕймагӕн. Уымӕй дарддӕр хынцыд ӕрцыдысты ӕдасдзинады нормӕтӕ. Уыдоны хсӕн зынгсивӕрзты ӕмӕ медицинон ӕххуыс бакӕныны фарстытӕ. Сӕрдыгон улӕфӕн лагерь Димыркомы суыдзӕн ӕрвылазон, уымӕн ӕмӕ алы ныййарӕгӕн фадат нӕ вӕййы йӕ сывӕллоны денджызы былмӕ арвитынӕн. Кӕд ацы лагерьмӕ фӕндаг дард у ӕмӕ йӕм узын цӕуӕн, уӕддӕр хорз уаид ӕмӕ ацы диссаджы рӕсугъд бынаты, цыран ма гӕнӕн ис фенӕн алыхуызон хъӕддаг цӕрӕгойты дӕр, ӕрвылаз дӕр фылдӕр сабитӕ куы улӕфид. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Рагӕй фӕстӕмӕ ирон адӕмы кадджындӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу у Рекомы дзуары бон. Адӕммӕ хонынц Рекомы Уастырджи дӕр. Ацы дзуармӕ нӕ фыдӕлтӕ куывтой, цӕмӕй сын радта хъӕздыг тыллӕг, цӕмӕй сӕ бахиза рын ӕмӕ сау тыхтӕй, баххуыс сын кӕна сӕ бӕлццӕттӕн. Ацы кадджын бӕрӕгбон сӕйраджыдӕр нысан кӕнынц Уӕлладжыры Цъӕйы комбӕсты ӕрвылаз дӕр июлы мӕйы ӕмбисы. Ӕрвылазау ныр дӕр нӕ республикӕйы Рекомы кувӕндонмӕ ацыдис бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр ӕмӕ ацы стыр бӕрӕгбоны тыххӕй ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ радон информацион рауагъды. Алкӕмӕн дӕр уӕ ӕххуысгӕнӕг уӕд. Горӕт Сочийы уагъд цыд дунеон турнир боксӕй фыццаг бынат бацахста цхинвайлаг ӕвзонг спортсмен Мӕргъиты Игорь. Уый архайдта 68 килограммы вазы категорийы. Турцианӕн уыдис буртӕ, уырдӕм нӕ кодта Слонов Владимир Константинович. Уым ма бокс кодтам туркаг боксертимӕ. Нӕхи басӕттӕ кодтам ӕмӕ сӕттӕ ӕрцыдыстӕм. Стӕй ацыдыстӕм Сочамӕ международный турнирмӕ. Уым иу полуфиналы мӕ ӕрхауди боксер Адлерӕй. Мӕ рамбылдтон. Финалы та боксер Казахстанӕй. Уый дӕр рамбылдтон. Мӕ ма стыр бузныг фӕнды зӕгъын Сланов Владимирмӕ, Сланов Виталий Константиновичӕн. кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕсӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй доны хсӕз, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕз, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын авд, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.